Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos deboshon di awe ta Kontesta pa Pas di Mundu. I e Palabra di Dios pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Salmonan kapítulo 55 versíkulo 22. Tira bo karga riba Señor, i e lo sostené bo. Nunka e lo no permití pa e hustu wòrdu moví. Ta solamente si bo ta bibando den un kueba i kompletamente for di kontakto ku e mundu, ta solamente e ora ei lo bo no ta skuchando tur e notisianan horibel ku ta sosodiendo riba e mundu aki. Temblor, guera, malesa, tsunami, terorismo, atrako i tiroteo na skolnan, ladronisia, krímen i asina mi por sigui menshoná. Krímen a bira asina haltu den nos mundu awe i no tin pas. Bo ta puntra unda pa haña pas? Kiko gobièrnu por hasi pa nos mundu por ta na pas? Kua ta e kontesta pa pas di mundu? Den famianan no tin pas. Den matrimonio no tin pas. Na skol bo no tin pas. Na trabou e doño ta hasi abusu i no tin pas. Ningun kaminda no tin pas. Dor di e falta di pas aki, hopi ta kai den droga i alkohòl komo un via di eskape. Hopi kas tin kámara i ku alarma instalá, buskando pas i siguridat. Laga mi bisa bo, Hesus ta e úniko kontesta pa pas di mundu. Su Palabra ta bisa nos, Tira bo karga riba Señor, i E lo sostené bo. Nunka E lo no permití pa e hustu por wòrdu moví. Podisé bo no sa kiko futuro lo bin trese pa bo, pero bo sa sí ken tin e futuro. Pone bo bida, pone bo inseguridat, bo falta di pas, pone tur den e mannan di Dios. I el a primintí ku e lo sostené bo. Dios tin tur kos ku ta pasa den e mundu aki bou di kòntròl. Bo por biba tur dia ku konfiansa, sabiendo ku bo futuro ta briante i ku bo por konfia e plan di Dios perfekto. Nunka e hustu lo wòrdu moví. Laga nos resa. Señor Hesus, tene miserikòrdia di nos den e mundu malu aki. Abo ta nos úniko kontesta. Sostené nos i no laga nada malu pasa ku nos. No laga e enemigu tumba nos i kita nos pas. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.